Sasih panes ring Bali kajantenang mawasana majeng kawéntenan toya bersih majeng krama ring Bali. Sakadi ring silih tunggil désa ring Kabupatén Jembrana, sané mangkin wantah ngandelang toya saking BPBD Jembrana. Sangkaning sasih panes sané nibénin makudang-kudang sasih puniki, kakantenang mawasana majeng kawéntenan toya bersih ring makudang-kudang wewidangan ring Bali, sakadi sané nibénin Désa Manistutu miwah Wanasari, Kabupatén Jembrana. Krama kakantenang méweh ngruruh toya anggén pabuat serahina, santukan pipa saluran air sané wénten irika nénten prasida malih ngamedalang toya. Sangkaning punika, pamerintah majalaran BPBD Jembrana ngwantu nyediayang toya majalaran antuk bak penampung. Parindikan puniki taler nibénin wewidangan Kabupatén Bangli miwah Karangasem. Mapaiketan ring punika, Wakil Ketua DPRD Bali Nyoman Sugawa Korry ngaptiang instansi sané mapaiketan miwah pamerintah kabupatén mangda ngruruhang pamargi, inggihan pamargi jangka pendek wiadin jangka panjang. Sané prasida digelis kamargiang wantah antuk makarya penampungan ring makudang-kudang wewidangan sané katarka kakirangan toya bersih. Sané taler dahat mabuat, sapunapi pamerintah setata ngélingang krama mangda wicaksana ngawigunayang toya. Alih fungsi lahan taler ageng pawasanaipun majeng kawéntenan toya. Kita tidak boleh berdiam diri menghadapi masalah ini. Karena air, kita sebagai warga masyarakat, sebagai manusia itu tidak bisa dipisahkan dengan air. Oleh karena itulah maka ada tiga hal yang harus kita lakukan. Yang pertama, yang terdampak kekeringan ini dibantu oleh pemerintah. Kemudian yang kedua, di-manage air ini, diberikan pencerahan pada masyarakat agar menggunakan air secara efisien, seperlunya. Kemudian yang ketiga, sumber-sumber mata air ini juga harus dilindungi, dihidupkan kembali, termasuk juga daerah-daerah hutan lindung, kemudian juga daerah-daerah mata air. Sehingga dengan demikian, kita tidak boleh terlambat atau baru berbuat ketika persoalan sudah semakin parah. Toya majanten pinaka pabuat pokok, mawinan patut kapikayunin becik, mawinan krama nénten kantos méweh ngruruh toya anggén pabuat serahina. Trimaja, Bali.